Cars amics, brave monde, ben lo bonjorn en toti. La Senta Estèla dau Felibritge de 2012 s'es debanada dins lo terraire lemosin. Avèm agut una aculhença de mai calorenta. Alòrs, d'en promier, disèm tornamai nòsti gramací a tot aqueli qu'an obrat per aquò. E pièi, dins l'encastre d'aquela fèsta, avèm viscut de moments extraordinaris e pertocants. E dintre eli, n'i a agut un qu'es estat tras qu'esmovent, lo concèrt dau grop biarnés Nadau. Fasiá gaug de veire de monde sincèr e vertadier. Franc d'aquò, anar a l'endavant de Joan e de la còla deveniá una evidéncia. Adonc, èra una descubèrta per lis uns, una retrobada per lis autres. De fach, a 9 oras dau ser, lo dissabte, mai d'una milierada de regardaires s'èron amolonats dins un endrech que i dison Vila Sport, a Sant Iriès la Percha. Joan Ninon e la chorma de musicians a enfestolit lo monde que dins eli pescavan a bèl èime un enavant dau tròn. Et on a encore passé la Garonne pour venir ici. Pour nous, c'est un exploit. C'est le Grand Nord. Déjà, pour nous, c'est déjà les DOM-TOM. D'ailleurs, vous devez avoir des subventions ici, je suis sûr. Vous avez jamais été à la gare de Pau, alors, le dimanche ? Il y a tous ceux qui n'ont pas les moyens de prendre l'avion, ils prennent le train. Et on les reconnaît tous parce qu'à côté, il y a toujours deux valises sur le quai de la gare. E las valisas que son plenas, eh? Dedans i a lo saucisson, lo patè, lo jambon, la saucissa, lo trip, la botelha de Jurançon, lo topin de garbura e la fòto du cochon. Nosauts que n'i a pas ua volontat de hicar aqueth instrument o aqueth instrument sus ua cançon, qu'ei sustot un maridatge de sons e de saber çò qui va anar, mès n'avem pas paur de mesclar la guitarra electrica dab la boha o la cornamusa o dab lo vriulon. Donc, après, ce qui nosauts, aquò que'ns agrada o ne s'agrada pas, qu'ei, n'avem pas ua linha de conduita, d'aulhors la nòsta musica qu'ei dificila de la definir, de balhar ua definicion a la nòsta musica. N'ei pas rock, n'ei pas folk, n'ei pas varietat, e n'ei pas tradicionau, qu'ei tot aquò en mème temps, en medish temps. Donc voilà, que's pòt definir aquò negativament, mès sèi pas. Lo grop a pres son envam i a 40 ans d'aquò, emé un repertòri de cançons contestarèl. Mai Joan s'es lèu rendut compte qu'aquela mena de cançon non pòu convincre qui que siegue estent qu'emana de monde en sofréncia. De fach, coma se pòu adurre a quauqu'un quauquarren que se possède pas seu-meme? Alòrs, en defòra di mòdas, se metent en busca de libertat, portat per l'amor de son terrador, de si montanhas e de sa lenga, lo grop a fach la chausida de l'amor, la tendresa, la poesia e l'umor. Tot aquò s'encapita d'un biais requist, l'engan fai proada e aquò ronfla. Que pensi qu'i a 38 ans de cançon darrèr, ua experiéncia, qu'i a, e ne soi pas tot sol dens lo grop, qu'i a los musicians, qu'i a la tecnica tanben, que s'avienem de plan tots amassas tà ofrir aqueth espectacle au monde, que pensi qu'avem acumulat, qu'avem apielat quauques experiéncias, qu'avem aprés causas, quin foncionava un espectacle, qu'ei çò qui avè d'important. Mès la causa la mei importanta qu'ei d'estar portador de vertat. J'ai allumé une cigarette, j'ai fait des ronds de fumée. Après, j'ai appliqué le premier principe de précaution. J'ai fait la sieste. D'estar portador de vertat. Si pujatz sus un empont atau, dab un esperit de muishar o de cabotinatge o de voler estar celèbre o causas atau, ne marcha pas jamei. Puish qu'èi aprés tanben que cau respectar lo public, c'est-à-dire que cau deishar tostemps la soa part de camin. Nosauts n'èm pas aquí tà ensenhar au monde çò qui cau pensar o çò qui cau har o lo camin qui cau préner, n'ei pas lo nòste problèma. N'avem pas a díser çò qui cau har, qu'avem a díser çò qui èm, nosauts, e dab lo maximum de vertat. E après, lo monde que hèn lo tribalh tot sol, c'est-à-dire que prenen çò qui an de préner, que van on ei qui vòlen, mès n'ei pas mei lo nòste problèma, qu'ei lo lor e qu'ei la lor libertat. Quand vous montez au-dessus de Luchon, vous montez 1 heure à pied, vous arrivez à un lac qui s'appelle le lac d'Oo. Ça s'écrit OO. Lac pyrénéen en deux lettres pour les mots croisés. Comme ça, vous chercherez pas la prochaine fois. Quand vous redescendez, vous avez une idée de la végétation en altitude. Il y a les glaciers, les rochers, la pelouse, les sapins, les hêtres, les bouleaux, les papiers gras et les bouteilles de bière. Ceux qui auraient tendance, ceux qui auraient tendance à démontrer que les cons ne supportent pas l'altitude. E cò tot enclavat, que ueititz auçat, era fauta de tiròlo, si mancat de l'escòlo, eth solei qu'a trecat sus eth men praube cap, que m'an trobat travesti, ací n'i a cap de mèste. E la nueit en patz, que ueititz auçat, era nueit en patz, que ueititz auçat, era nueit en patz, que ueititz auçat. On va pas parler de l'ours, parce que chez nous, ça finit toujours mal. Surtout que nous, on n'est pas pour introduire l'ours, hein. Surtout s'il est pas d'accord. Il y en a qui ont mis 5 secondes, quand même. Basta, se fau pas laissar enganar. Non pas assajar de transformar si pantais en realitat, aquí es lo contrari que se passa. Escotar Nadau permés de trobar lo còde per legir dins sa pròpria consciéncia e, se li mots restavan ben de venir, un flume de pensadas naisson dins l'esperit coma autant de lusors d'espèr. E subran, una idèia ven. Li cançons sarián-ti pas un pauc autobiografica. Que pensi que son totas las cançons, de tota faiçon, per definicion, que pensi que son autobiograficas. E après, que tostemps, jo que sèi çò qu'i a de vertat dens ua cançon, çò qu'i a qui relhèva de la ficcion. Donc, qu'i a vertat e qu'i a ficcion. E qu'ei un mescladís, qu'ei un mescladís enter mesclar la vertat e la ficcion. E tà har ua istoèra qu'a ua part de vertat, qui a ua part de mensonge, mes n'èm pas aquiu tà díser ua vertat. Enfin, au cap de las causas, finalament, qu'ei ua vertat. Sei un país e ua flor, e ua flor, e ua flor, que l'aperam la de l'amor, la de l'amor, la de l'amor. Per haut, per haut, vam caminar, vam caminar de Cantalin Otelo, haut, per haut, vam caminar, vam. Despièi, an cantat dins toti li grangi fenièras d'Aurelhard e mème au Zenit de Pau e a l'Olympia de la capitala franchimanda. En mai d'aquò, es de marcar que dins lo Biarn, la tradicion orala es fòrta mai que mai. Ah, que disen que lo Biarn qu'ei lo país de las cantas, coma t'èi dit, e qu'i a hòrt mème de grops de joens qui s'amassan tà cantar, per'mor qu'i a ua tradicion de polifonia, qu'i a ua tradicion de polifonia, donc, e que torna gahar quand même, i a ua navèra generacion qui arriba a la canta, e puish qu'ei ua canta quand même qui ei pro identitari. A tots petits drins, los bruts que pujavan cap a lo planchèr, tot que m'arribava. Qu'as ubèrt la pòrta tà sortir lo can, lo hred qu'a devut entrar. Lo dia, Maria, que s'a minjat la nueit. Lo dia, Maria, que'm va tirar deu lieit. Vaquí, la vòstra emission es ara acabada. Se capitaram mai dins quauqui jorns, mai d'aicí aquí, que la tèrra fugue leugièra e lo temps docinèu. Adieu-siatz!